צי קענט איר דערציילן אביסל וועגן די אידיש שולע, די פרטים פון וואו עס איז געווען און וואס קומט פאר? אין מיינע צייטן איז די שול געווען אויף 174סטע גאס, אביסל איינע אדער צוויי געביידעס אויף מערב פונעם concourse, דאס הייסט גייענדיג אין דער ריכטונג פון Jerome Avenue. עס איז געווען אויף דער צווייטער שטאק פון א מויער, און דער שכן איז געווען די Young Republicans Club. איך ווייס נישט וויפיל Young Republicans זענען געווען אין Central Bronx אין יענע יארן און וויפיל פון זיי זענען געווען יונגע, אבער זיי האבן געהאט א קלוב. מ'איז אריינגעקומען, די פאדלאגע איז געווען דאכט זיך פון בעטאן, אויף רעכטס איז געווען אן אלקערל, דאס איז געווען דער קלאס צימער. דערנאך איז געווען זייער א גרויס ארט וואו מען האט געטאנצט און וואו די יום טובים זענען געפראוועט געווארן און וואו די באזארן זענען פארגעקומען און די סיום הזמן פייערונגען זענען פארגעקומען. און הינטער דעם איז געווען א קליינע קיך מיט א וואש צימער מיט א קלאזעט, און אויף דער וואנט, דאס איז שול 45, אויף דער וואנט זענען שטענדיג געהאנגען קינדערישע ארבעטן, ווייל דאס איז געווען די וואנט. און פרייטאג איידער מ'איז געגאנגען אין גרויסן ארט אויף אן עונג שבת האט מען געהאט קלוב אין קלאס צימער, און דאס איז געווען זייער וויכטיג ווייל עס האט אונז אויסגעלערנט די שפראך פון אנפירן מיט אן ארגאניזאציע, און עס האט אונז אויסגעלערנט ווי אזוי מען פירט אן ארגאניזאציע, אזוי אז זיבן אכט יאר האבן מיר געוואוסט גאנץ גוט און ווער ס'איז סעקרעטאר און ווער ס'איז קאסירער און ווער ס'איז פרעזידענט און אזוי ווייטער. און געדענקט איר פון איינע פון די לערער? אונזער לערערין איז געווען אסתר קאדער, און זי איז אויך געווען מיין מאמע'ס לערערין און מיין פעטער'ס לערערין, מיין שוועסטער'ס לערערין, מיין ברודער'ס לערערין, מיין לערערין. זי איז געגאנגען אויף פענסיע אין די שפעט זעכציגער יארן, און דאס איז געווען ווען מיר האבן זיך אריבערגעקליבן אין צפונדיגן טייל פון בראנקס. האט זי פארמאכט די שול און מיר זענען אלע אריבער אין שול 21. אין שול 21 זענען געווען צוויי לערערס, ס'איז געווען בלומע לעדערהענדלער וואס האט אנגעפירט מיט די יונגערע קלאסן, און איר טאכטער זהבה די זינגערין איז געווען אין מיין קלאס, און משה גאלדשטיין האט געלערנט מיט די עלטערע קלאסן. ווען ער איז געגאנגען אויף פענסיע איז פסח פישמאן געקומען פון בוענאס איירעס און ער האט אנגעפירט מיט אונזער קלאס, און א מענטש וואס איז א וואונדערבארער לערער פון דערוואקסענע איז נישט געווען קיין גוטער קינדער לערער. וואס צווישן זיי ווער איז געווען אייערס א באליבסטע? בכלל איז משה גאלדשטיין געווען דער באליבסטער, אלע פלעגן אים רופן חב, דאס הייסט פארקירצט פון חבר גאלדשטיין, און ער האט זייער ליב געהאט געשיכטע, און איך האב זייער ליב געהאט געשיכטע, אזוי אז איך מיין אז ער איז בכלל געווען דער באליבסטער לערער דארטן, און ער איז זיכער געווען מיין באליבסטער לערער דארטן. און וואס געדענקט איר פון די פעדאגאגיע פון שול און קוריקולום? ס'איז געווען שפראך און ליטעראטור, יום טובים, געשיכטע, תנך מעשות. אין די עלטערע קלאסן האט מען אנגעהויבן אונז צו לערנען העברעאיש. אין ביידע שולן איז פרייטאג געווען אן עונג שבת, און זענען געווען אידישע פאעמעס וואס מען פלעגט רעציטירן און לידער וואס מען פלעגט זינגען, און ס'איז געווען חלה און ס'איז געווען זאפט פאר די קינדער צו טרינקען. ס'איז געווען אסאך געזאנג און ביי אסתר'ן אסאך טענץ אויך. וואס שייך פעדאגאגיק, דער טראפ איז געווען געלייגט אויפן גערעדטן ווארט. די לערערס פלעגן שטעלן פראגעס און מ'האט געדארפט ענטפערן, און מ'האט שטענדיג געפרעגט דארף מען ענטפערן אויף אידיש, און דער ענטפער פון אלע לערערס וואס איך האב אמאל געהערט וואס פלעגן לערנען מיט קליינע קינדער האבן אלע געזאגט ניין אויף טערקיש. וואס זענען שולדיג די טערקן אין דעם וואס אמעריקאנער קינדער האבן געוואלט רעדן ענגליש ווייס איך נישט, אבער ס'איז געווען אינטערעסאנט וואס זיי האבן אלע געהאט דעם זעלבן ענטפער. ס'איז געווען ארויסגעוויזן אסאך דרך ארץ פארן קינד און פאר די ערפארונגען פונעם קינד, און פארשטייט זיך אז מצד די קינדער איז געווען א גרויסער דרך ארץ צו די לערער. מ'האט זיך געפילט אסאך נענטער צו די אידישע לערערס ווי צו די לערערס אין דער ענגלישער שול. און ביי אסתר'ן פארשטייט זיך ווייל זי איז געווען זייער אומפארמעל, אבער דער דרך ארץ פאר איר איז געווען ריזיג, און אסאך פון די גרינדערס פון יוגנטרוף אין די ניינצן זעכציגער יארן זענען געווען אירע פראדוקטן. עס איז אינטערעסאנט, ס'איז געווען מיין שוועסטער און נעמי פראווער קעדאר און רחמיאל פעלץ און נאך א ריי פון יענעם דור זענען אלע געווען אסתר'ס פראדוקטן.